Les rois leveront et ils se lèveront. Les princes leveront et ils se prosterneront afin d'honorer l'Éternel qui est fidèle. Les rois leveront et ils se lèveront. Les princes leveront et ils se prosterneront à cause de la fidélité de l'Éternel. À cause de la fidélité de l'Éternel, le serviteur de l'Éternel, la lumière des nations. Rendons gloire et honneur au Père par le Fils, à celui qu'on a méprisé et détesté, rejeté et abandonné des hommes. Détesté et haï des hommes. Rendons gloire et honneur au Père par le Fils, à celui qu'on a méprisé et détesté, rejeté et abandonné des hommes. Détesté et haï par des hommes, le serviteur de l'Éternel, la lumière des nations. Les rois leveront et ils se lèveront. Les princes leveront et ils se prosterneront afin d'honorer l'Éternel qui est fidèle. Les rois leveront et ils se lèveront. Les princes leveront et ils se prosterneront à cause de la fidélité de l'Éternel. À cause de la fidélité de l'Éternel, le serviteur de l'Éternel, la lumière des nations. À l'esclave des puissants, celui dont les despotes ont fait le serviteur, celui dont les despotes ont fait le serviteur, méprisé et abandonné des hommes. Il n'avait ni beauté ni éclat pour attirer les regards. Il n'avait ni beauté ni éclat pour attirer les regards. Et son aspect n'avait rien pour plaire à l'esclave des puissants. Celui dont les despotes ont fait le serviteur. Celui dont les despotes ont fait le serviteur, méprisé et abandonné des hommes. Il n'avait ni beauté ni éclat pour attirer les regards. Et il n'avait ni beauté ni éclat pour attirer les regards. Et son aspect n'avait rien pour plaire. Lui le libérateur du peuple de Dieu, l'unique vrai Dieu. Lui le libérateur du peuple de Dieu, l'unique vrai Dieu. Les rois leveront et ils se lèveront. Les princes leveront et ils se prosterneront. Afin d'honorer l'Éternel qui est fidèle. Les rois leveront et ils se lèveront. Les princes leveront et ils se prosterneront. À cause de la fidélité de l'Éternel. À cause de la fidélité de l'Éternel. Le serviteur de l'Éternel, la lumière des nations. Homme de douleur et habitué à la souffrance. Homme de douleur et habitué à la souffrance. Semblable à celui qu'on dévisage. Et méprisé et abandonné des hommes. Homme de douleur et habitué à la souffrance. Homme de douleur et habitué à la souffrance. Semblable à celui qu'on dévisage. Et méprisé et abandonné des hommes.
Celui dont les despotes en fait le serviteur. Celui dont les despotes en fait le serviteur. Il sera la lumière des nations, la lumière du monde entier. Et il sera le serviteur de l'Éternel, la lumière des nations. Les rois leveront et ils se lèveront. Les princes leveront et ils se prosterneront afin d'honorer l'Éternel qui est fidèle. Les rois leveront et ils se lèveront. Les princes leveront et ils se prosterneront à cause de la fidélité de l'Éternel. À cause de la fidélité de l'Éternel, le serviteur de l'Éternel, la lumière des nations. Et l'Éternel manifestera sa splendeur au travers de lui. Et l'Éternel manifestera sa splendeur au travers de lui. Il sera la lumière des nations, la lumière du monde entier. Amen, le serviteur de l'Éternel, la lumière des nations. Il est la puissance de l'Éternel. Il est la gloire de l'Éternel. Il est la puissance de l'Éternel. Il est la gloire de l'Éternel. Il sera la lumière des nations, la lumière du monde entier. Amen, le serviteur de l'Éternel, la lumière des nations. Il est la puissance de l'Éternel. Il est la gloire de l'Éternel. Il est la puissance de l'Éternel. Il est la gloire de l'Éternel. Lui que les gens méprisent et détestent. Celui dont les despotes en fait le serviteur. Celui dont les despotes en fait le serviteur. Il est honoré aux yeux de l'Éternel. Il est honoré aux yeux de l'Éternel. Les rois leveront et ils se lèveront. Les princes leveront et ils se prosterneront afin d'honorer l'Éternel qui est fidèle. Les rois leveront et ils se lèveront. Les princes leveront et ils se prosterneront à cause de la fidélité de l'Éternel. À cause de la fidélité de l'Éternel, le serviteur de l'Éternel, la lumière des nations. Le serviteur de l'Éternel, la lumière des nations.